Узэӏэбэкӏыжмэ, илъэс зыбгъупщӏ зэрыхъуар. Мис алъандэрэ мы диныр къэӏэтыжа зэрыхъунур, лъэпкъыр къэӏэтыжа зэрыхъунур, бзэр къэӏэтыжа зэрыхъунур, щхьэр къэӏэтыжа зэрыхъунур къафӏэӏуэхуу, мыбы и ӏуэху зэрахуэу мы щӏыналъэм цӏыху къихьахэщ, мы щӏыналъэм цӏыху къыщытэджахэщ. Мис мы къуажэ дыдэм мис апхуэдэ цӏыху дэсахэщ, дэсхэщ. Мис ахэм ящыщу мы ӏуэхур къызэзгъэпэщахэр япэ дыдэм къыщыщӏэддзэнси, мы ӏуэхур къызэзгъэпэща щӏалэр зыщӏэса мэдрэсэр, щеджа мэдрэсэр къызэзгъэпэщыжа, Сирием къикӏыжа жыхуэтӏа Бэлагъ Шэукъи Щхьэмахуэр. Аткӏэ Тыркум къикӏауэ, Тыркум-тӏэ хасэ щыӏэхэщ, адыгэ хасэ щыӏэхэщ. Аткӏэ нэмыцэм адыгэ хасэ щыӏэхэщ. Мис ахэм я дэӏэпыкъуныгъэкӏэрэ мы ӏэгъуэблагъуэм, мы щӏыналъэхэм цӏыху къагъакӏуэрэ щагъэӏэ. Мис ахэм ящыщу Мэремхэ я щӏалэу Сэлим. Аткӏэ мис мы ӏуэхухэм емызэшыжу хэт Тхьэр арэзы къыхухъу езым. Налшык къыщызэӏуаха мэдрэсэм мы дин ӏуэхум теухуауэ Къэбэрдейм япэ дыдэу къыщызэӏуаха, къыщызэрагъэпэща мэдрэсэм щеджау, ар къиухау. Аткӏэ Египт жыхуэпӏэ, Мысыр жыхуэтӏэм кӏуэри, абы щеджэу мис иджыпсту щыӏэу ахуэдэщ. Тхьэкъуахъуэ я щӏалэщ, Къэбэрдейм щыщщ, Ӏэуес. Мис ахэм я фӏыщӏэкӏэрэ къызэгъэпэща хъуауэ мис мыуэдэ гуп. Кӏуэ иджы мыхэм профессионал жыхуэпӏыну сэ сщӏэрэ, уэри щӏыри ягъэзгызгу жаӏэщэни щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, ар иджыпсту тлъагъунущ, ауэ сыт хуэдэу щымытми, къуажитӏ, жылитӏ зыхыхьэным, зэрыцӏыхуным, зэрылъагъуным сэбэп хуэхъуахэси, мис мы цӏыкӏухэми Тхьэр арэзы къахухъу. Фэри, фэри абы нэхъ гугъуехь Тхьэм къывимыту, мис мы ӏуэхугъуэм къыдэкӏуэну фӏыгъуэр нэгъэсауэ, и нэм нэгъэсауэ зылъысын жылэ Тхьэм фищӏ. Араси, сэ псалъэ згъэкӏыхьлӏыхьынкъым. Зыкъэзыгъэлъэгъуэнухэм, къагъэлъэгъуэнухэм деплъынщ Тхьэм жиӏэмэ зэгъусэу.